Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua. Pemirsa yang budiman, setiap makhluk hidup yang bernyawa pada dasarnya memiliki rezekinya sendiri-sendiri sejak lahir ke bumi, termasuk hewan. Kucing merupakan salah satu hewan peliharaan yang bisa membawa keberuntungan bagi pemiliknya. Apalagi jika pemiliknya merawat kucing tersebut dengan sangat baik. Maka diyakini akan mendapatkan rejeki yang melimpah. Biasanya, ketika pemilik kucing akan mendapatkan suatu keberuntungan dan rejeki, maka ia akan diberikan tanda tertentu oleh kucingnya. Dalam hal ini, terdapat beberapa tanda jika Allah akan memberikan rejeki kepada orang yang merawatnya. Tanda-tanda tersebut, antara lain, satu didatangi kucing saat makan. Ketika Anda sedang makan, baik di rumah maupun di warung makan, pasti pernah didekati kucing. Sebagian orang yang mengalami hal ini pasti akan mengusirnya dan menolak membagikan makanan untuk kucing itu. Lebih-lebih lagi, kalau kucing tersebut adalah kucing kampung yang kurus, kotor, dan jelek, padahal kedatangan kucing itu sebenarnya sebagai sinyal bahwa akan ada rezeki baru dari Allah untuk Anda. Asalkan Anda bersedia berbagi dengan makhluk Allah lainnya, berbagilah dengan kucing itu walau hanya sedikit, tapi yakinlah Allah akan membalas dengan kebaikan yang berlipat-lipat. Jika Anda menolak berbagi sedikit makanan dengan kucing itu, maka tulakan tersebut dapat menjadi tanda bahwa Anda sudah menolak rezeki baru dari Allah Subhanahu wa Ta'ala jadi Allah ingin mengganti sedikit rejeki yang kamu bagi ke kucing itu Menjadi rejeki yang jauh lebih besar berkali-kali lipat Mengapa kucing lebih memilih untuk mendatangi Anda saat sedang makan Meskipun banyak orang yang juga sedang makan di situ Hal ini menjadi pertanda akan ada rejeki untukmu Maka itu bersyukurlah, berterima kasihlah pada kucing itu karena sudah memilih Anda dan memberi tanda bahwa Anda akan mendapatkan rejeki yang halal, dan berbagilah makanan dengannya. Kedua kucing melahirkan di dalam rumah. Kucing memiliki keistimewaan tersendiri karena merupakan hewan kesayangan Rasulullah shallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah shallallahu alaihi wasallam berpesan supaya kita menyayangi kucing layaknya keluarga kita sendiri. Dalam perkembangan peradaban Islam di seluruh dunia, kucing adalah hewan yang dianggap sebagai teman atau sahabat manusia. Selain menggemaskan, kucing juga dikenal sebagai hewan yang mudah jinak dan tidak berbahaya. Kebanyakan orang percaya kalau kucing melahirkan di dalam rumah merupakan pertanda baik akan mendapatkan rejeki dan keberuntungan. Ada tiga tanda rezeki jika kucing melahirkan di dalam rumah, yakni satu, kita akan mengalami peningkatan hidup. Secara umum, suatu kelahiran manusia dan hewan diartikan sebagai pertanda baik. Melihat kucing melahirkan di dalam rumah menjadi pertanda bahwa hidup kita akan mengalami peningkatan dari segi pekerjaan, penghasilan, dan lain-lain. Kedua, kita akan memperoleh kesejahteraan. Anak kucing yang baru dilahirkan pertanda bahwa dapat membawa kesejahteraan hidup bagi sang pemilik. Arti kucing melahirkan di dalam rumah bisa menjadi pertanda kebahagiaan bagi kebanyakan orang yang meyakininya. Ketiga, rejeki tak terduga. Ketiga, ada induk kucing yang melahirkan di dalam rumah kita, itu pertanda akan mendapatkan rejeki yang tidak terduga, sama seperti menurut pandangan Islam. Rezeki yang dimaksud tidak selalu berupa materi; bisa jadi, rezeki itu berupa kesehatan dan kebahagiaan bagi kita. Hal yang sebaiknya dilakukan ketika ada kucing yang melahirkan di dalam rumah kita adalah merawat dan menjaganya sampai anak-anak kucing tersebut sudah cukup untuk mandiri. Selain itu, jangan pisahkan anak-anak kucing dari induknya. Karena akan membuat sang induk khawatir dan stres mencari anak-anaknya. Jika Anda tidak siap untuk memelihara kucing, Anda bisa memberikannya ke shelter hewan atau orang yang bersedia mengadopsinya. Di saat kucing lebih memilih rumah kita untuk melahirkan, itu tandanya apabila kita ikhlas dan tidak mengusir kucing itu, maka rezeki kita akan dilimpahkan Allah Subhanahu wa taala. Maka bersyukurlah dan rawatlah kucing-kucing itu dengan baik Ketiga kucing terus menatap kita Bila kucing menatap kita dalam waktu lama bahkan hingga 5 menit tanpa berkedip Hal tersebut menandakan karena kucing merasa takjub Melihat adanya sosok khusus di sebelah kita yang membuat kucing itu begitu terpesona Sosok tersebut adalah malaikat pengirim rejeki yang muncul di dekat kita sampai kucing tersebut begitu terpesona memandang ke arah kita. Keberuntungan tersebut bukan berupa materi saja, namun bisa juga keberuntungan lainnya. Misalnya, ada sesuatu yang sudah lama diinginkan dan akhirnya bisa dimiliki karena mendapatkan bantuan dari orang lain atau dari orang yang tidak terduga. Oke, pemirsa yang budiman. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.